Heb yr iaith Gymraeg, um, fyddwn i bendant ddim yn neud be dwi'n neud heddi. Um, mae'r iaith Gymraeg wedi rhoi'r cyfle i fi i berfformio a trwy'r Eisteddfod Genedlaethol a Eisteddfod Urdd, uh, roi'r hyder i mi i fynd ati i dilyn breuddwyd. Nawr i fi'n canu'r anthem i'r uh, tîm pêl-droed Cymru, a mae lot o bois hefyd ddim yn siarad Cymraeg, so o, ges i'r cyfle i mynd mewn i, i weld y bois cyn i nhw are, a jyst mynd dros fath o y geiriau Cymraeg a shwt, shwt mae yr anthem yn enwedig, bod mor bwysig i, i pawb yng Nghymru. Dwi'n lwcus iawn o allu ennill bywoliaeth drwy siarad Cymraeg a bod fi'n gallu cyflwyno ar S4C yn Gymraeg. Wi 'di bod yn ffodus dros y blynydde i deithio'r byd gyda phencampwriaethau Rali'r Byd a yy yn cystadlu yn rhai o rasys anodda'r byd a ma' pobl wastad eisiau gwybod pwy ydw i, o le wi'n dod a pha iaith wi'n siarad a dwi wastad yn falch i ddweud fy mod i'n Gymraes, dwi'n siarad y Gymraeg yn rhugl a dwi hefyd yn siarad Saesneg yn rhugl. A er bod fi'n um, cyflwyno raglenni yn Gymraeg a Saesneg nawr, Um, Sa'n credu bydden ni wedi mentro mewn i'r busnes yma, um, sef e ddim am yr iaith, felly um, mae wedi bod o fudd i fi. Mae siarad Cymraeg wedi dod lot fawr o fanteision i mi yn bersonol. Um, nid jyst yng ngyrfa rygbi fi, ond wrth gwrs gyda yng ngyrfa newydd fi, gyda'r uh, cwmni newydd fi wedi dechrau bant. Mae'n fantais mawr bod ni'n gallu delio â'r ddwy iaith a thrin y ddwy iaith a deall beth mae'r gwsmeriaid yn moyn. Heb yr iaith Gymraeg, fydd busnes fi ddim yn bodoli, felly mae e wedi bod o fudd mawr ac yn fantais mawr i fi yn fy ngyrfa yn bendant. Mae ymchwil ni yn dangos bod nhw yn dod nôl ato ni achos bod ni'n gallu trafod y busnes nhw trwyddo y gyfrwng y Gymraeg. Mae'n golygu lot i fi allu ddefnyddio Cymraeg yn 'y ngyrfa i. Ges i ges i ngodi mewn cartre Cymraeg, yym es i ysgol gynradd Cymraeg, ysgol uwchradd Gymraeg, nes i wneud yn radd i yn y Gymraeg, yym felly fi'n teimlo'n ffodus iawn nawr i allu, fel ti'n gweud, gweithio yym a a siarad yr iaith yym bob dydd yn gwaith. Mae lot o bobl yn gadael ysgol um, wedi cael addysg trwy, trwy gyfrwng y Gymraeg a wedyn achos fel fi er enghraifft ddim yn siarad Cymraeg gartre efo mam a dad, maen nhw'n dechrau colli'r iaith. Felly mae siarad Cymraeg trwy eich swydd yn gallu helpu chi. Dwi'n credu bod medru siarad Cymraeg yn rhoi dealltwriaeth dyfnach i chi o Gymru um, a dealltwriaeth dyfnach o beth yw bod yn Gymro a bod yn Gymraes. Mae lot fawr o'n ngwaith uh, trwy gyfrwng y Cymraeg, so ni'n delio gyda'r ysgolion cynradd a uwchradd uh, pob dydd, so mae rhaid i fi siarad Cymraeg, uh, ond nid jyst yn siarad Cymraeg, ond siarad, siarad Cymraeg yn eitha dda hefyd i, i cael uh, sgwrs gyda'r athrawon. Dwi'n ffodus iawn o gael gweithio efo pobl sy'n siarad Cymraeg drwy dydd, bob dydd ar gwasanaeth Cyw ar S4C. Um, Dwi wrth fy modd yn gallu siarad Cymraeg. Siarad Cymraeg yn peth hollol bwysig i fi'n bersonol a wrth gwrs gall- gyda'r gallu i weithio yn y ddwy gyfrwng ma' hwnna'n agor lot o gyfleon i fi'n bersonol. Dwy iaith, dwywaith y sgilie, dwywaith.